Yaꞈ nyi lehˬ, a hpaˇ tawˆ uˉ gaˇ le, a hpaˇ shaꞈ gaˇ le. Chi beuꞈ yehˬ te tuˬ awˬ lawn a ceh tawˆ uˉ peuˬ ve. Ngaˬ hui gaˬ le, Hkriꞈ yaˇ taˍ hpehꞈ la ve 2018 hk'awꞈ htaˇ te leh 23 hk'awꞈ gaˬ peuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi k'o, ngaˬ hui g'a taˍ ve hpu taˇ htaꞈ cuˇ leh le, miˬguiˬ htaꞈ g'a gu teh taˍ peuˬ te leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ le, loˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le k'o, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon, g'a ga laˇ tuˬ awˬ pon, lawˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e a shu yawˇ chi taˍ naˍ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo taˇ ve luˬ ve htaꞈ te gaˇ ve chaw k'o le, yehˬ miˉ hpaw leh shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon jaˇ, awˬ yaw nyi le. Htaˇ mvuhˇmiˬ, maˇ mvuhˇmiˬ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, lawˇ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le le cawˬ ve awˬ nyi teˇ cuˇ le. Chaw naˍ mawˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve awˬ nyi bon yehˬ teˇ maˬ te g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi cuˬ daꞈ leh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te k'o, bon yehˬ teˇ maˬ te g'a tuˬ awˬ pon awˬ ve nyi le kehˬ taˇ laˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ ve awˬ nyi teˇ g'aˇ le le shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Meuˇ hkaꞈ meuˇ yaˇ awˬ na mvuhˇmiˬ, paw hoˉ hk'aˆ awˬ na ve naˍ mawˇ mvuhˇmiˬ hpu duˇ laꞈ te caˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve mehˍ. Laꞈ te ve awˬ ti hpehꞈ la ma. Meuˇ yaˇ mvuhˇmiˬ awˬ na hpu duˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ ve teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ daꞈ la vaˬ, shiˆ chiˆ daꞈ la vaˬ.